Арнай келіп отырым. Ахвалды көру үшін. Өткен қыз оңай болған жоқ. Бәрі көрдік, бәрі түсіне жатырым. Дегенмен бәріміз бір ұлт, бір ел болып, бірге болуымыз керек. Қалған тұрғындары осы қиын жағдайда сабырлықты танытып, шыдамдықты көрсетіп, баршаңызға ризашылығымды білдіремін. Енді келешекте бәріміз бірге боламыз. Үкіметке тиісті тапсырмалар берілді, тиісті қаражат бөлінді. Келешекте бәріміз осы болады деп ойлаймын. Самочувствие малого, среднего предпринимательства в значительной степени влияет и будет оказывать сильное влияние на развитие всей нашей экономики.